Handbook 3. Ug atong topic karon mao ang mga common objects sa Higaonon language. Bangko, upuan, chair. Ang Higaonon word nga bangko kay sa Pilipino, upuan. Sa English, chair. Example, naglingkod ako sa bangko. In English, I sat on the chair. Lamisahan, mesa or table. Ang Higaonon word nga lamisahan sa Pilipino, mesa. Sa English, table. Example, gibutak na ko ang libro sa lamisa. I placed the book on the table. Baso. Baso. Baso, glass. Ang Higaonon word nga baso kay sa Pilipino, baso. Sa Ingles, glass. Example, niinom siya og tubig gamit ang baso. In English, he drank water using a glass. Sulo, ilaw, lights. Sulo sa Higaonon, sa Pilipino, ilaw. Sa English, light. For example, gipasiga nako ang suga. In English, I turned on the light. Balay. Balay, bahay, house. Balay, mao ang pulong para sa bahay o house. Example, ang among balay kay naa sa bukid. Our house is in the mountain. Alabat, bintana, window. Bintana sa Filipino o English window. Example, gitanaw nako ang langit sa bintana. I look at the sky through the window. Lapis. Lapis, lapis, pencil. Lapis sa Filipino o English, pencil. Example, nag-drawing siya gamit ang lapis. He drew using a pencil. Libdo, aklat, book. Libro sa Filipino, aklat. Sa English, book. Example, nagbasa ko og libdo gabi. I read a book last night. Sapatos, sapatos, shoes. Sapatos sa Filipino, shoes sa English. Example, nagsulog siya og sapatos nga itom. He's wearing a black shoes. Sudot, kutsara, spoon. Sudot kay spoon sa English. Example, gamit ang sudot sa pagkaon. In English, use the spoon for eating. Palansa, plansahan, iron, Higaonon, palansa, gamit sa pagplansa sa mga sinina. In English, iron, used for pressing clothes. Sandok, pandakot, dustpan. In Higaonon, sandok. Gamit sa pagkuha sa mga abog. In English, a dustpan used for collecting dirt. Plato. Lampay, pinggan, plate. In Higaonon, lampay sudlanan sa pagkaon. In English, a plate used for food. Langgana, basin. In Higaonon, palanggana. Dako masudanan para sa tubig. In English, a big basin used for water. Notebook, kwaderno, notebook. Kwaderno, mao ang notebook. Example, isulat na ko akong assignment sa notebook. In English, I wrote my assignment in the notebook. Baso. Baso, baso, drinking glass. In Higaonon, baso, sudlanan sa tubig o inumin. In English, a drinking glass used for water or beverages. Silhig, walis, broom. In Higaonon, silhig gamit sa paglimpyo sa abog. In English, a broom used for cleaning floor. Kurtina, curtain. In Higaonon, kurtina. Tela nga ginasabit sa bintana.
In English, curtain. A curtain hung on windows. Sig-ang kalan stove. Ini gaunon sig-ang. Gamit sa pagluto kasagaran hinimo sa metal. In English, stove. A stove used for cooking, usually made of metal. Salaan, pansala, strainer. Inigaonon, salaan, gamit sa pagsala sa mga butang. In English, strainer. A strainer used for filtering item. Ugsaka, paminggalan, dish rack. Inigaonon, ugsaka. Sudlanan sa mga pinggan o gamit sa kusina. In English, dish rack. A dish rack used for holding plates or kitchen items. Samalang, kasirola, kasirol. Inigaonon, samalang. Sudanan sa pagluluto kasagaran hinimo sa metal. In English, casserole. A casserole used for cooking, usually made of metal. Dangwan, bandihado, serving tray. Inigaonon, dangwan. Dako nga plato sa pagserbisyo. In English, serving tray. A serving plate used for serving food. Pandukot, pandikit, base. Inigaonon, pandukot. Likido nga gamit sa pagdikit sa mga butang. In English, base. A base used for sticking items together. Hugasa, lababo, sink. Inhigaonon, hugasan sa mga gamit. In English, a sink used for washing utensils. Umawon, palayok, claypot. Inhigaonon, umawon, sudlanan nga hinimo sa putik. In English, claypot. A claypot used for cooking or storage. Kahon, box. Inhigaonon, kahon. Sulanan sa mga butang kasagaran hinimo sa kahoy. In English, box. A box used for storing items, usually made of wood. Gunting, scissors. Inhigaonon, gunting. Gamit sa pagputol sa papel o tela. In English, scissors, a scissors used for cutting paper or fabrics. Saluki, tabo, dipper. Saluki sa Higaonon, tabo naman sa Filipino. Dipper naman sa English, example. Aaron is using the dipper by watering the plant. Asin, salt. Kung sa Higaonon word kay asin sad sa Filipino, ug salt sa English. Example, the boy put the salt in the cabinet. Pamahida, basahan, doormat. Pamahida sa Higaonon, basahan sa Filipino, ug doormat sa English. Example, the boy cleaning the floor using the doormat. Batubayot, buhangin, sand. Kung ang Higaonon words kay batubayot, buhangin sad sa Filipino, o sand sa English. Example, the boy removing the sand on his feet.